Rimchaksoa ripengrang sakantikon ia Gisik Sakselbo channel-ona. Angni bimungkon Fortis M Sangma minga. Anga doctor ong·ja, indiba anga saksa science student ong·a, biology student. Uni gimin anga na·simangna ia channel-o adita be·en bimangni bidingo video-rangko tarie ra·barongenga. Na·simang namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·eming aro bell icon-ko sikdepe donatbo. Na·simango sing·atna gita sikenga, scientist-rangara mande tarina gita man·ama man·ja? Scientist-rang ba doctor-rang mandeko tarina man·ama man·ja? Na·simangara uiamo uikuja? Uikuja ong·ode na·simang ia video-ko bon·e niangbo, unode na·simang uina gita man·gen. Na·simang bon·kamao comment on·atbone. Da·o joljol comment on·atabe tango video-ko bon·e niani ja·manosa comment on·atbo. Mai dake na·simang chanchia. Da·alni topics-de ong·aha uan IVF. IVF. Ia topics-ni bidingo na·simangna aganatna skangba ia picture-ko nichimbo. Na·simang ma·sima ia mandeko? Ma·sijawa saobarangde, indiba saobarangde ma·sigen. Jeba ong·china hai an·ching topics-ona re·bapilna. Anga tango ia mandeni giminde na·simangna talatgen. IVF-ni full form-kon in vitro fertilization ineming agana. In vitro inode uan glass ineming, glass-ko miksonga. Glass-o bitchiko fertilize ka·ani ineming ong·a. In vitro fertilization-ni meaning-de ba miksonganide. Jeko aganode ia IVF procedure-ora mai ong·ana, me·chikniko mature ong·gipa egg ba bitchiko bikota mo, me·chikni ba ma·gipaniko mature ong·gipa egg ba bitchiko a·palona bikotemingara petri dish mo, uno bikoteming ra·baa. Uni ja·mano me·asani sperm ba pagipani sperm-koba bikota a·palona. Bikoteming ia sperm jean healthy ong·achim, uko scientist-rang baseeming ra·genok, uko micro ia needle-rangchi ia egg-ona, jekon ia sperm-ko ra·emingara rongsa ba mangsa sperm-ko me·chikni egg-o chipata. Uni ja·manode ua combine ong·genok. Me·chikni ovum-ming me·asani sperm combine ong·genok. Ineming uara fertilize ong·genok. Mo, fertilize ong·genok. Dakeming ia fertilize ong·gimin egg-ko da·ode me·chikni sa·tipona chipatpilgenok. Uni ja·manode mai ong·ana, uara normal manderang jedake fertilize ong·ani ja·mano bi·sarang dal·dropa uandake ia ma·gipani sa·tipo ia a·palo fertilize ong·e chipatgimin, sa·tipo chipatgiminara daken dal·droemingara ja·mano jaskoni ja·mano bi·sa atchipila. Mo, iakon in vitro fertilization, in vitro fertilization procedure ineming agana. Mo, dake dakachi manderangko scientist-rang tarina gita man·a. Beben scientist-rang mande anggita dake dal·giminko bimang tariemingara, una janggiko bijirangko su·achi, maibarangko tariachi janggiko sikatna gita man·ja. Iakode an·ching ma·sia. Indiba, ia manderang, jemangan banji ong·achim, jemangan bi·sa man·jaengachim. Bilsi, bia ka·anin bilsi 10 ong·pilengaha, bilsi 5 ong·pilengaha, bi·saan man·jaenga. Uamang try ka·enga walantian, indimingba bi·sa man·jaengachim. Dake ong·gipa manderangara maiba problem donga. Haida saniba ma·gipani fallopian tubes-rang block ong·engen. Haida badiaba pagipani sperm-rang movable ong·jaenggen, motile ong·jaenggen. Uni a·selsa ua sperm-rangara me·chikni ovum-ona re·angeming combine ka·na gita man·ja. Uni giminsa ia egg-ko fertilize ka·atna gita man·ja. Uni giminsa bi·sarang man·jaenggen. Dakgipa manderang bang·en donga. Na·simang songoba dongenggen banji ong·giparang. Uni gimin gipinni bi·sarangko hospital-rangniko ra·emingara alduenga. Jeko aganode saoba badiaba songrangode chokana, badiaba songrangode jila ineming agana. Jeko aganode English-chide adopt ka·a ineming agana mo. Aldua gipinni bi·sako. Dake dakenga an·tangtango bi·sa dongjani gimin. Warisna mo. Dake ong·engon ia chasongode dingtangjok, namen dingtanga. Da·ode na·simang banji ong·genchim ong·ode, na·simang an·tangtang ia fertilize clinic-rangona re·angna gita man·gen. Clinic mo. Unona re·angani ja·mano na·simang an·tangtangni problem-ko agana gita man·gen. Aganon na·simangko uamang nigen, niani ja·mano na·simangni sperm-rangko, pagipani sperm-ko, ma·gipani ovum-ko bikoteming uamang petri plates-o tarieming ja·mano uko nang·ni sa·tipona sikatode na·aba bi·sa man·na gita man·aigen. Ia bi·sa man·anikon in vitro fertilization dakemingara bi·sa man·anikon test tube baby inemingba agana. Mo, test tube baby ineming agana. Da·ode maidakgipa manderang iako dakna gita man·gen? Da·sio aganatgimin gita ia je ma·giparangni fallopian tubes-tan block ka·engachimo, block ong·achim. Ovary-osa bitchirangko taria. Ia bitchiara ia fallopian tubes gitase uterus-on re·anga. Je fallopian tubes-tan block ong·genchim ong·ode, sperm-rang re·bagenchim ong·oba, ia ovum-ona sokangna gita man·ja. Maini gimin block ong·aha. Unode mamung saloba uamang bi·sa man·na gita amjoa. Indiba badiaba pagiparang dake ong·skaa. Me·chikni ba ma·gipani fallopian tubes block ong·jagenchim ong·oba, me·asani sperm motile ong·ja, jroja mo, jroja. Dakeming jrojani gimin, ia sperm-rangara ma·gipani ovary-ona sokeja. Uni gimin uan fertilize ong·na gita man·ja. Unon bi·sa ba·joaha. Aro badibarangara dake ong·ana ovulation badiba ma·giparangara tik ong·ja. Uni gimin uarangara bi·sa man·ja. Dakgipa problem donggipa ma·gipa pagiparang na·simang ia IVF technique-ko dakna gita man·gen. Unode na·simangba bi·sa man·na gita amaigen inemingara agana. Uni gimin, na·simang nangnikgenchim ong·ode, na·simang banji ong·genchim ong·ode, na·simang doctor-rangchi emingara iako dakna gita man·gen. Ripengrang, angni ma·gipa pagiparang, ineming aganatna gita sika. Ia IVF-ko dakon na·simang expert ong·gipa doctor-rangni aganani gitade, ia IVF-o na·a me·asa bi·sako nangnikama, me·chik bi·sako nangnikama, ukobaba basena gita man·a inemingara agana. Na me·asa bi·sako nangnikgenchim ong·ode, uamang name research ka·eming study ka·e nang·ni sperm-oniko, me·asani sperm-oniko, me·asa sperm-ko ra·emingara uamang ma·gipani, jeko aganode, nang·ni jikgipani ovum-o combine ka·atgen ineming agana. Indiba dam rakskaana. Mo, dake ong·engon ia fertilization-ko ba in vitro fertilization-ko dakna gita 12,000 US dollar-oni 17,000 US dollar-rang na·a tangka paisarangko gamna gita nanggen. 12,000-oni 17,000-rang dita dam raka mo, dita dam donga. India-ona convert ka·atgenchim ong·ode na·simang screen-o nikenga. Dita ong·gen. Dake ong·engon na·simangara iako maidake chanchia? Isolan mandeko banji ong·atahani gimin banji ong·en janggi tangaichina ineming na·aba ingenma, ma indakgipa IVF in vitro-ko Isolan manderangna seng·ataha, gisik seng·atani gimin uamang dakaha. Da·ode iako jakkale na·aba bi·sa man·na gita man·gen. Ne uion na·a iako dakao maming gualani dongjane ingenma? Na·a iako IVF dakako na·simang pap nanggen, pap man·gen ineming ingenma, ma pap nangjoa, iade dakna gita man·aigen ine agangenma? Na·simang comment section-o uiatpachina. Iakode na·simangosa pakwataijokne, angade aganatjoajok iani bidingode. Jeba ong·china, an·ching nina, da·sio anga na·simangna picture ge·sako mesokatahachim, ua mandeara sawachim, na·simangna aganatna. A·gilsak gimiko skanggipa ua ia mandean, jeni bimikon Louise Joy Brown mingachim. Ian in vitro fertilization-ko dakemingara atchi chenggipa mande ong·a. Ia me·chikan, ne, ia me·chikan atchi chenggipa ong·a. Ian IVF dake atchi chenggipa mande ong·a. Aro iara mai bilsi atchiahana, 1978 bilsi July 25 tariko atchiaha. Ia IVF dakachi, ne. Uni ma·gipa pagipako, pagipako Peter Brown mingachim, ma·gipako Leslie Brown minga. Uamangba adita bilsirangnan uamang bi·sa ba·jaengachim. Dake uamang doctor-rangona re·baha, scientist-rangona re·baemingara, maikana uamang ia IVF-ko dakna gita a·bachengaha. Ia uamangko ia IVF dakgipa scientist-rangni bimingkon, saksara British gynecologist aro uni bimingkon Patrick Steptoe mingachim, aro saksakbani scientist-ni bimingko Robert Edward mingachim. Ia scientist sakgni Leslie Brown-ni ovum-ko ra·eming ba bitchiko ra·emingara, aro dake Peter Brown-ni sperm-ko ra·eming, uamang combine ka·ateming, dake IVF-ko dakemingara, technique-ko dakeming, uamangko bi·sa man·ataha. Aro skanggipa bi·sani bimingkon a·gilsak gimikko Louise Joy Brown minga. Ia me·chikan a·gilsak gimikko IVF-ko technique-ko dakemingara atchi chenggipa mande ong·a. Da·ode na·simang ma·sigenok. Mo? Dakemingde mai ong·ana? Iamang adita bilsirangni ja·mano arotai pil·tai IVF-kon daktaiaha, Peter Brown aro Leslie Brown ma·ang jiksesa. Dakemingde mai dakana, uamang gnigipa IVF bi·sako atchiataiaha. Uni bimingko Natalie mingachim. IVF-kon dake uamang atchiataiaha. Uni bimingko Natalie mingachim. Skanggipani bimingko Louise Joy Brown, gnigipa Natalie Brown minga. Aro ia Natalie-an skanggipa normal ong·e atchia mo. Louise Brown-ba normal ong·en atchia, Natalie-ba normal ong·en Acha, iamang normal ong·e atchichenge Natalian skanggipa IVF bi·sa ong·achim, IVF technique-ko dakeming atchichenggipa ong·achim, atchichenggipa ong·ja, gnigipa atchigipa ong·achim. Ua skanggipa IVF bi·sa jean an·tangoniko normal bi·sako atchiatchenggipa ong·aha. Mo, jeko anade beben Natalide gnigipasa ong·aha IVF dake atchianide, indiba ian skanggipa ong·skaha, jean IVF dake atchigiparangoni bi·sa atchiatchenggipa. Mo, Nataliara me·chiksa jokona, 1999 bilsio ua bi·sako atchiataha ine mingara an·ching article-rangniko poraie nigenchimode nikna gita man·gen. Aro Louise Brown-ba 2006 bilsio me·asa bi·sako normally, naturally atchiataha. Uamangde IVF-ko dakjaha bi·sarangko atchiatna gita. Uamang an·tangtang IVF-ko dake atchigiparang ong·genchim ong·oba uamangoni naturally normal ong·e bi·sarang segipa kimani ja·mano uamang bi·sarangko atchiataha ineming na·simang uina gita man·gen. Dake ong·engon na·simara mai dake agangen? Mandeni tarigipa song·ani gimin bi·sarang normal ong·jawakon ineming chanchiengenba mo. Indiba iarangba normal ong·aha. Normal ong·en atchia ripengrang. Na·simang da·ode maiko chanchigen? Iani bidingode na·simangosa, angade on·ataijok. Comment section-o comment on·e na·simang uiatpachina maiko chanchia. Iako dakanichi, IVF dakanichi pap ong·genma ong·jama? Ma na·simangba dakna sikenchim ong·ode na·simangba man·gen, Guwahati-rango donga mo. Ia IVF, ia fertilize clinic-rang. Na·simang uarangchi re·angeming dakna gita man·gen. Dakemingde ia video-kode ianon dontongainajok, sakantikon chakchike nisoanina mairongpile mitela.